Hello dosto, aapka host and dost, Mister Pasad nonton bai tesa Kokborok sindi twi supaila ha. No joton kaham ko dauna, ang channel kota paita, ang channel subscribe khaija, video like khaija, video like khaija, o video no paita torna je. Bai, ang kwdwngma video tuya, bai ang content tamo tunai, tamo tunai hinwi nai, naitugwi naisokha, bai maya wngwi tongo, tamo no tini ang roast khainai hinwi, bai Kokborok ni song no to tai bwswk roast khainai sinai na, daily daily roast khainai ang bo sele saka. Hinkhe ang bo YouTube o naituk sokha ta, naituk sokha ta, tamo no ang roast khainai hinwi, bai kaisa channel manwi rwkha. Kaisa blogger hino bo, niji niji no blogger hinwi sao. Bai blogger ni jaga bo, bai jara jar copy si, bai copy, buini copy, bai. Achel mung no sasai man tamo? PK Debbarma blog ho. PK Debbarma blog na mani? Haya na? Are bai sa KP Debbarma blog se. Okay, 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 okay. Hingke a KP Debbarma blog, boni ang channel o thangwi naikha bai sa pura copy bai copy, video copy. Hingke sabono copy khlai no sasai man bai, sasai man. Are, B-boy ni bai, B-boy ni pura B-boy ni copy bai, jesuk boni video kwtal kwtal age phaijak, pura boni B-boy ni copy bai, B-boy ni copy. No believe khaiya, no believe khaiya na, noro naiji, oro naiji bai, kwbangma noro video mo naiji tabuk. Are bai, copy mang. से निकल गया हूँ, चड्डी पहनना मैं भूल गया, ठीक है? वो देखो, चड्डी नहीं पहना, इधर फटा है, तो चड्डी नहीं पहना, तो अभी चड्डी अरे यार, चड्डी क्यों पहनेगा भाई? B-boy का कॉपी करेगा तो चड्डी कैसे पहनेगा भाई? B-boy का कॉपी करना है तो, B-boy का कॉपी करना है तो चड्डी नहीं पहनना है भाई। मैं भी चड्डी नहीं पहना है भाई, लेकिन पब्लिक के सामने नहीं दिखाता है मैं चड्डी नहीं पहनता। ये तो इधर भी दिखा देता है यार। तो अभी मैं ड्रेस चेंज कर लेता हूँ। देखा। भाई कैसे देखो, तू तो ब्लर कर दिया है भाई। Nini anaconda rok nukha ani public rok le khar chana hai se bhai. No blur khlai toni kha, aboni baje khai se ani public rok taboni phush kala khar chana mo. Oi ang YouTube ano community guideline rok amo bhai nanga ma tho gani nai. हमें ऊपर drone shot आप लोगों के लिए। Woo! तो आप लोगों को लगता है कि मैं बी बॉयज के कंटेंट कॉपी करता हूँ, ठीक? भाई, तू वीडियो कॉपी नहीं करता है, कॉपी करता है भाई। इतना कॉपी, इतना कॉपी भाई। तू B-boy के जैसा चश्मा लगा के, B-boy के जैसा कपड़ा पहन के, B-boy के जैसा वीडियो बना के भाई, तू B-boy नहीं बन पाएगा भाई। ना B-boy wngma glak भाई। छोड़ दो भाई, ऐसा बंद करो भाई, दूसरे का कॉपी करना छोड़ दो भाई, आगे नहीं बढ़ पाएगा, खुद का बनाओ भाई। तू तो खुद का बनाने के लिए भी नहीं है भाई, तू तो दूसरे का फेस वैल्यू कर करके भाई, प्रैंक कॉल कर करके कितना अभी आगे जा रहा है भाई। कुछ तो ओरिजिनल बनाओ, कुछ तो ओरिजिनल बनाओ। Sudu copy mang copy, sudu B-boy ni copy mang hinkhe abo yakarwi bai boni channel o tabuk kwtal kwtal teibo content ri tongo. A content bo sudu boni abo prank call bai, prank call Tripura ni short film ni heroine rok no twi prank call hinkhe bai boni channel no ang blog yakarwi nai bai copy and prank hinwi se narwkna muchungo. Tamoni hwnba bai boni aro abo haino kainwi tongo, tai mungsa kwrwi blog ni bumung mungsa bo kwrwi, mungsa bo kwrwi bai tamoni copy and prank hinkhe aboni bagwi naile no oro naile bai pura heroine rok Tripura ni jeswk short film ni heroine tongno bo tamante call khaina sur khaikha bai. ये तो हीरोइन नहीं है, ये कौन है भाई? पीके, ये कौन है? ये तो कोई तो है भाई, इसको कोई पहचानता है क्या भाई? ये कौन है? कौन सा लड़की है भाई? मैं तो हीरोइन को बोला था, ये कौन है भाई? हीरोइन तो नहीं है, ये कौन है? कौन है? लड़की लोग, हीरोइन लोग, संभल के रहना। Bo norok no phano call khaimano bai, norok no phano nai, norok le prank ni bumung bai sudu bo tabuk nok ni no pura face value nai nai, tabuk de bo tabuk video khlai khlai nai bo pura subscribe manai tong bai. Chini no bo kisa subscribe khai ta bai, chini channel no subscribe khaina kwrwi kha, video naina kwrwi kha bai. Kisa se nai ta, sono bo he nai ta. Haini hai boni channel no ang thangwi naijak kha ta, tei asol content ni mano hinwi bai, content ni bumung bai behind the video ni shoot ni mang si mang si o Kokborok song ni bai. कुछ तो रियल, कुछ तो रियल करो भाई, कुछ तो रियल करो, पीके, पीके भाई, कुछ तो रियल बनाओ। Hinkhe boni channel no ang khub naitugwi naisokha real de mano hinwi nai. Hinkhe ang kha kha boni channel to aswk tabuk subscriber bangwi tongo hinkhe boni channel to viral wngkhana hinwi nai. Hinkhe ang viral bo video viral wngkha hinwi thangwi nai mano. Bhai sahab, Ashish Chanchalani ni se boni best views bhai. कितना कॉपी करेगा भाई, कितना कॉपी करेगा भाई, bwswk copy khlai sinai no bhai, suno bo kaisa hai, hai khlai copy video khlai kha, hwnkhe hinjak kamo, bhai, Prashant bhai, tu इतना दूसरे का कॉपी क्यों करता है? Buini bahai khe aswk copy khlai hinwi nai. Bhai, bono khe koi sana kwrwi bhai, chwng hai roaster rok no sabar, hinkhe abon sana muchungo bhai, जो तुम लोग को मजा आए, वही देखना है। Hinkhe norok jebo muchungjak, jebo hamjak, abo naidi, hinkhe abo just ang tini entertainment bagwi si sramo, hinkhe chini KP bai, chini bai si abo, chwng bo bai kaham kwrwng khlai kok sao, hinkhe Just entertainment bagwi simi sramo. Hwnkhe o video no paisa jora naimani bagwi belai belai hambai Tiprasa ayuk lokthung. पीस ले लिया आखिर में, मुझे कितना छोटा दिया। थू, थू, थू।